Primeiru-Ministru hala'o vizita ofisiál ba Vietname atu hametin relasaun bilaterál no promove kooperasaun. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o vizita ofisiál ba Repúblika Sosialista Vietname durante loron tolu ho objetivu atu hametin relasaun bilaterál no promove kooperasaun entre nasaun rua. Tuir ajenda vizita nian, Primeiru-Ministru sei hala'o enkontru kortezia ho Sekretáriu-Jerál Partidu Komunista Vietname no Prezidente Vietname To Lam. Xanana mós sei hato'o diskursu Estadu iha abertura Fórum Futuru ASEAN 2026, eventu ne'ebé halibur lideransa polítika, formuladór polítika no parseiru dezenvolvimentu sira husi rejiaun no mundu. Iha loron hanesan xefe governu sei hala'o enkontru bilaterál ho Primeiru-Ministru Vietname, Le Minh Hung, atu diskute oinsá hametin tan kooperasaun entre nasaun rua iha área estratéjika sira. Hafoin reuniaun bilaterál ne'e, Timor-Leste ho Vietname sei asina akordu haat, rua husi akordu hirak ne'ebé relasiona ho edukasaun no ensinu superiór, no akordu rua seluk kona-ba izensaun vistu ba portadór pasaporte komún, no kooperasaun entre Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP, ho Vietnam News Agency. Durante vizita ne'e, Primeiru-Ministru Xanana mós sei hasoru malu ho Prezidente Asembleia Nasionál Vietname atu diskute relasaun entre instituisaun lejizlativa sira no oportunidade kooperasaun entre nasaun rua. Primeiru-Ministru sei hala'o enkontru bilaterál ho Subsekretária Estadu Parlamentár Reinu Unidu no Ministra ba Indo-Pasífiku atu troka hanoin kona-ba asuntu rejionál no internasionál. Luciano Amaral, Benvinda Ximenes, GMN.